Eto ljudi dragi, nemojte paničariti, samo da vam se javim ovako malo eli, za ovu prigodu jebiga koronavirus i to, evo imate, ovako pokrijete se, neće vam ništa biti. Ima tu malo više, dosta pizdarija što bi trebali znate, ne znate, ovako onako. Prva stvar, ima jedan lik tu jebiga, snađite se, ja sam je potira par puta u 3-4 navrata i nje ne vraća se, ošla ja mislim, čak je ošla opet u Italiju, odi odavde, vidiš, napišete na papir ovako, napišete. Iš korona, iš korona. Kad napišeš iš korona, ode ona odlupi od prozor, zalipi, dođe, razumiš, pogoditi u prozor odeća. Ajte bogati, nemojte se vi brinuti, ništa nema od te korone, ništa. Ona kad vi njoj rečete iš, ode ona. Ajde, živli. Kad ovako popijete par komada, ne vidite ni vi koronu, bogam ni ova vas. Ajde. Ćao.